mwancho murigireria Ukisi FM Digital chinga kichinde ndengo kwarigania imeye channel yiga turakwanira amangana abira tatu rero nimbata mugeni ndega iga se channel yiga tukurakwanira umugano ye timenyitinga onye gwa subscribe karibu sana nditugendere gusanga na onye tura subscribe irege tambukiro kyo go subscribe erinde ogendere konyore migani yiga retira nenguru kwa Purity Nyangweso na rero ntubata mugeni ndega iga imeye channel ya Ukisi FM Digital nikyo korokwa kwa Evans Kiriawo Sinya Evans ngayokurwa yargurwe kujuga kunyamiso bochura esa application ya Nyambalia education ya Magombe division ya Magombo Manga sub county Kitutu Masako constituency Nyamira county. Okay, karibu sana. Ni kile ngobate Evans. Ono mbate miaka 67 years wono iga. Okay, ase nimeto monchemo rigereria onye ko rekin oyo ntoge ga Evans na bata barema bwa maiso tumetinga nube kwanira kidogo. Mbiyana ali kurukale. Ono oya igite 1995 kimbwate omokoli gashire konseretere nyumba nkanyora chali wetera singasi yalinga ronga tumire lise limo ligateka isiku mwane gabo alengitale 3 November 1995. Okay. Kurwabu nindoche bado risori ya urio kobe bado ndirikorora timetinga nalikwanyore to bobo oremo by that time. Eli nalibono lia tikiti isiku mwane gabo ekero aletwa nacha nyagitali abo songo nkamenya rongo nona alipetu nkasonu bono tiria chikorora elirinde nalyo lyakekana amenyete keketamira lyo likanyora bakongo bono nalyo likasalika lingachingalo rusikwa. Okay, mbia mono sana Evans. Ni bate family? Ni bate familia. Ibate familia omuntu go kuteresa kirugo twanyoreta abana batana batangani bagasira abandi batano mbaleo. Okay. Abana baiga batano mwana go munene myakiringa bwate. Omwana no munene bono kurwa 1993 ona awate myako 25 iga. Okay. Abana babago umbija bari barobu. Ya. Oyo mutangani na rolivia. Oyo kumubwatia iga rwalita maiso bono. Oyo kubwatia oyo na rolivia oyo gatatu tote bono. Oyo kubwatia oyo tali korora. Nandi na bwato bakogwa matu. Ende na bwato burori bono ngale mat kifefa. Polisia na matuka mange. Okay, igo asabana bao mbaringa batari korora. Mbatatu mumurana ali wo mwalyo. Okay. Naye bana bao bari boniga. Bono oyo mutanga nateba ya soma school college ya ECT ya nasali totebe egokucho memorial erinyamira mali nyamakenya. Yes. Mwagosoma bono oyo kubwati oyo nere nateba tali korora gali St Paul Nyabururu bosongo gaiga. Nere ECT ari mako kabire. Oyo kubwati oyo nandi gakale chemimoli nateba eren kororale. Oyo kubwati oyo tali korora igale sikiri technical and vocational training college nere nandi oinate bubwato bakongwa bwenkorto ero mari kifefe esumbueta arafu na matona ngo bekani machine mine embeke to zoko mogaiga. Okay. Igo no bwato mwana umumure gwateba ere ngajiari. Nere wo mwalyo. Nere yo bwato muchando obwa matonu bwengoro. Obwenkoro no yana bono yo ole sikiri bono. Okay, ebo mwari ngajiarere. Wo mwali bona ale Kibozi Special Secondary School. Ale form 4 bono. Na liasoete. Ere nkororari. Taikorora. Okay. Okay. Timanyitinga umugano bono ururi nene kibanyore to borwairo boika gusene kibanyore to muchando yiga bakare mara maiso. Ono korengana nanje garondi bia matuka ye karo mina bono yo le Nyabururu yiga. Kanyosomire nkagali school ya nkagali kirikira sivere mwalimu akanaga mwana utaikora praki otiorwalire elinje mbuya tolentwe. Yes. Nkarwale ngamoleta bosungu ngatumwa sabati rona mwire tagaja kabarwa. Nkaira na aira ne school aiga sale abwenta ko swale ko soma ko kuliogoro. Anda akarwara andi nkamuira. Ona kaona ika ali bali bayangani bono utaka na school ya kawaida yako ende special school. Okay. Karwa ngaja busongo ofisi ya lengo amutukali kwa Nyamira nturanyora district didia. Karwa ngalikirudwe kurwa nkagenda Nyamira soma ofisi uri kumurara akandikirudwe nkamwira Kibozi abwe sasa omete akubura form 4 kurwo. Okay. Muna bona ali gana ndi Nyabururu. Erene igo yako kuna rwarite iga kore iga chita kabarwa gose iga rwarite akakorire gukora. Iga bardu sabali bira lakini akagukora. Okay. No ababande oyinero le sikiri bono
nere nabona muri tinga gitari yiyo na bari tukabere nere akabayo akakora no yomoke nere nona muirete igo no kurwara maisa bako barwa ba ukora dia nangi kubina muri to yomoke era bon igasinya bono nkamwira ga special school ya salfon 41 okay tumetie vansinge okora bone gai gidinde barasiende kiara asemito asina ke gakaticha kali sabu ne nyumba ne cha magaiga enkeigo kene gori ga isi ko karansa tu no munyina ngia okorere ero kora kore nero ogori barua ke oto gore sabu na ndagera rinde tu one kore chimbane bali oyo ababire bakale chi memorial bakora bono oyo taikoro Nyabururu no yole sikiri ito iji gombane bali gombane oyo mokorore college na bandi babire bakora bali college okay babire naende batali korora ende bali college okay umuro wa mwali na taikora form 4 bona aswetu makoyuga ne kyo kuba ne school fees bono umurali bino kubuli mbyo kubuli yes emyaka inateba na ara itira matuka mange no nyamusunga na ito na ali gwita chikanisa gwita na ina ali gutara mono chichiro anya ko no ensunika no nyangu nyamira ruguru bande bankonya na nyanya sa wanjire nunde bweru onkonya okay na iga muna bono chibasa legends jinda bono chinde na ali gujuri jindi tinkonyora jinde na ayo bese nkoroche kubwate karamuna abantu babujete bana go sukiga na abantu bamintu na bayasa na ali sinateba ngibwiri kurwa bankora timichango sana bakana go suki gocha kagaranga chakomuna na asina ikire bono okay igase bono iga timenyitinga bado ngoge mpaka ndrete go konya gusenekire ase bono ya bono ngosoka na taratu na bona ndi kanisa chikanisa hao chichira hao ngenjenga mune yiwo egere nundi kuna mweresire ondondora mabiro nkonya aketu kera bona abuturochi na bona soka ningina nebusa igote timini tiga na soka na nyorire okay timenyitinga okogani kwa wigore yengane yiga umugano okubuna kwa yeresire ine no mokongore timetinga okogani kwa wigore yengane yiga ngurukyoko bono kwa no muralia mune na ate abaturu nyuma isota iyo arabu no doko kwa ne nakarwe kare lise elidiaru siwo lyo kolyo naro gotugo kuri bono wajite kugasira nkaja nkagenda Nairobi asakuru kwa Kenyatta Hospital bakangira uja sako grand mark yabuna agorite machine ya rora kona akore tu muchangi kanisa yetu iko Samuel Tombe ngabora machine 74,000 nkaireta ngayetume kayacha yasalika andi ngaenda Nairobi andi kaje karosi andi ngacha andi gasalika bono yugo kutini kutume kabono wa kulyo okay igone ibe sibolete ngende kuri machine yinya gwesera wasiwegane natumeka koigwa abana baiga mune kwabulia yes aba bakora bali babirugura ali aje memorial bono abana bali balance chitigalete amate mubana kworokiwa yara basi timbwati okay arabu oyo Nyabururu atinda mwaka na kiende kerokyo ya asumwa go ya timbwati bese arabu oyo sikiri yana etanga nyajiri bwejoka ngajinkabeka ngaramo tigeme kera bari ko seri wero dinde ngakera asome busa iko bese nchiyo timbwati nonya noyo kibosi nera sasa somete primary ya lingeli liateranite iga esa atiberi asanditi no ekale etakeire kibese na ati osingiri busarasini mbae bangesa atibeti ngende secondary school anda just mwana uyo aje kora matema form 4 mwako uyo tinda achinyora okay abana bamuko mune baliga mune nate abanga oyo sikiri na batero mark favor na matumu nate abayali nyiti na endingo jabale boro bukunga pressure ya maiso patakeire koba nyagitari boire na kina opimwa na likirulia kona kinagora batumika okay oyo romantic favor nere muna bono ekerale igo na biko mbitire na na ruaiga na mwira kisumo chiko cheki kwa abunya kitari kunga kericho nursing home munyete ko Dr. Patel ona gonde kera bande tika akuri myako 25 bururu kana basiko bubwa abataka bwa sababu na bakonyora muno kwana kwanyora uralire igo bwi buralire okay umujanda bono school bisi muna bono kibosi konya twali kwakana awesa secondary school twali kwakana singiri wa 46 bono mune twaje tu mwako 70 babege okay oyo sikiri erebi 26 oyo Nyabururu wa estina
tatu nanke na sobi nyoje ngokora ndi nanje timbwa dinchirende ngokora nuko na gwita igaro jini myaka mune yachire ono bono asimwe ngokora. Okay, igona kikwa ugusaba kwa gungurukio ko ono na ari gusaba ase ondiwenje kugwirio giriga karanje ankonye abana aigere basomi bakuri bajigwitinira kiara ko bale mali bataje ko ronde ko roita bajigwitinira boka jasaye gara munara yurenjira ondanyole kende etinira nyale gwitinira. Okay, timetinga umuntu uraga nigo ko bokonye ne kyago konyora omuntu muna wona nimbate namba yeshimi. Yes, enambe yeshimi yanegere 07 24 76 24 90 46 abo anyengendo kumbekera wankonyire ebanisiginya ligocha oyininche bono gusota gukwanira still nincho yokonyora. Okay, igo umuntu nagutarire nabo koeresa nga yugutuka umuntu karanda ronye gisabo cyako busunga gocha na bagocha ache kemira ache tombe ache nyamiso bochura no ngutuka. Okay, onyankurura kurwa usikero kajeli goma ache magombo still go endo chiri nyamiso bochura amago chatomba enda sal kogenda. okay, anyanya mira kurwa ago itaiga ache nabara ache kemira tira enda tombe gosachi nyaikura ache ram ekwende era burotiri ache tomba onju kenda ache bona abunyamiso bochura. Okay, mbiyamano sana Evans muncho murigereria Ukisa FM Digital yino mugano Evans buna tweresire gaiga nabwata abana batatu babwato barema bwa maiso na erekero ku murigereria nabwato barema bwa maiso ebo ngase family yega ya Evans abantu bane nigo babwato barema bwa maiso ndo buna tweresire gaiga tarigo kora miremende no mungina tarigo kora miremende ni chikonda tu na kunyago kore bibarua bike erinde gukini abana bagana kubakanira ne school fees ugweta abana baye babange babo nigo bare college no yamo uguchikokora matemo form 4 lakini atanyare kanise ngencho nabwateri deni ase school aringe gusomera ndo buna tweresire gocha mwancho murigereria Ukisa FM Digital nabwate umuchando abana baye badumbe bwata marwaire yonga naga netyo bokonye bonene bwoko konya iga anyare kogendereria abana bagendereria masomo nabego bagendere konyoro ubugwenia asa marwaire aho babwate igonye koiguririo geriga onye ukurigereria video yega yekonyare kanone ariko mokonya naboko mokonya na nyasaye tigagusisini.